chabwino. Kupitira ndi nkhani izi madzulo ano, kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi wati boma lake ndi lodzipereka kupitiriza kuthandiza dziko lino pa mavuto omwe likukumana nawo. Kazembeyu wayankhula izi pambuyo poti boma lawo lapereka matumba a mpunga 1000 ku boma la Malawi pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi za mwadzidzidzi. Rebecca Chinchika Matemba wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Kazembe wa India ayu wati boma lake lionetsetsa kunena kuti dziko lino anthu asamavutike ndi njala ndipo ayesetsa kuthandiza mwa njira ina iliyonse. Ndipo polandira mpungawu nduna yoona za maiko ena George Chaponda anathokoza dziko la India ponena kuti dzikoli ndi limodzi lomwe limathandiza kwambiri dziko lino njala ikavuta. Ndipo Chaponda anati ayesetsa kuti anthu onse amene akuvutika alandire. Tikuthokoza kwambiri boma la India kuti mtsogoleri wathu wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika atanena kuti dziko lino kuli ngozi chifukwa cha mvula imene inawononga madera ambiri kuti dziko lonse. Ndipo a president anati ngati sachitapo kanthu kapena sitilandira kanthu ndiye kuti anthu okwanira ngati 4 million azakhala pa mavuto. Choncho boma la ku India potipasa zimenezi asonyeza kuti ndithu ndi anzathu eni ndithu. Achaponda anati dziko la Malawi lili pa chiopsezo chachikulu chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ndipo anati boma likuyesetsa kupeza njira zonena kuti nyengozi zikavuta kwambiri anthu azipeza chakudya. Wapampando wa bungwe la MEC Anabel Ntalimanja walangiza ophunzira amene amaliza maphunziro awo ku Catholic University of Malawi Kyunima kuti azikhala ndi umunthu wochita zinthu. Ntalimanja ayankhula izi pamwambo wokondwerera ophunzira 1704 omwe amaliza maphunziro awo pa sukuluyi. Daniel Zimba walemba ripoti. Kunali chimwemwe ku Catholic University of Malawi lachisanu pamene makolo ndi achibale amaperekeza okondedwa awo amene anali kulandira zikalata zakumaliza maphunziro awo. Poyankhula pamwambowu a Anabel Ntalimanja alimbikitsa ophunzira awo kuti akhale odekha, ochilimika komanso asamakonde njira zachidule popanga zinthu. Naye chancellor wa sukuluyo Bishop Martin Mtumbuka watsindika zakufunika kwakuti ophunzira awa ayike patsogolo chidwi chofuna kutumikira dziko osatidyera pa ntchito zawo pamene tsopano amaliza maphunziro awo. Nthawi zambiri anthu amene apasidwa mwayi kupita ku university akamaliza akayamba ntchito amaganizira mabanja awo kapena amaziganizira iwo okha. Ndipo moyo wa anthu osaukitsitsa nthawi zambiri umakhala wovutanso kwambiri chifukwa choti amene ali bwino akufuna zonse zikhale zawo. Tikupempha kuti anyamata ndi asikana amene amaliza maphunziro awo pano sogoze ubwino wa anthu osaukitsitsa. Ndipo atiyamika makunguya omwe amaliza nawo maphunziro pa sukuluyo alonjeza kukagwira ntchito moona mtima ndi mokonda dziko. Tikatuluka chonchi anthu amayembekezera zambiri kuti tikwanirise. Mwachoncho ndi chikhulupiriro chathu kunena kuti tikatuluka kunjaku tikapanga zokupsa kuti tikapange zinthu zosintha. Mwachitsanzo ine ndimapanga monitoring and evaluation imene nthawi zambiri timaona kuti kodi maproject akukhazikitsa mwa mtundu wanji akuyenda mwa mtundu wanji, kodi akuyenda ni mmene anapangidwira kuti ayende maproject aja. Ndiye ndi zinthu zoti ndikapita kunjako ndikayesa kuti ndikapange chimene ndidaphunzira. Bishop wa Archdiocese ya Blantyre mu mpingo wa Katolika a Thomas Msusa komanso phungu wa ku nyumba ya malamulo a Matthews Mtumbuka ndi ena mwa anthu odziwika bwino amene anali nawo pamwambowu. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhani pomwepo. Mama tizipita changu tiyeni. Chani subiri. Sha. Tie. Kudile ntili kuti. Ndubwera ndingopita ku bank usira center ndubwera ko bank. Tibise nawo. Ayi musabona sifana. Tie tizipita. Yakuzanza madam. Titulize nawo ndrawo. Mulisa ndiki cash. Ilipo.
eya pamenepo koma Kwacha Point ya Standard Bank yafika mdela lanu. Pitani page ndo Kwacha Point kuti mutabe nukusungisa ndalama mu account mwanu. Quick cash njizina zambiri. No stress, no worries, deep up Kwacha Point. Osaka and Tawi Kwacha Point. To see a Standard Bank ETA. Kwacha Point. Kwacha Point. Pixas Agriculture akudziwitsanso alimi onse amtedza kuti kalembera wa onse ofuna kugulitsa mtedza anayamba mu February ndipo atha mu May 2026. Ndipo ubwino ndi phindu lake ndi uwu: mwayi wopeza msika odalirika, mwayi wogulitsa mtedza kudzera mu njira za chilungamo, simulipira kena kalikonse pogulitsa mtedza monga posisa mgalimoto komanso poyeza pasikelo, komanso kupeza mwayi olima pa mgwirizano. Kugula mtedza osaswa kapena tinene kuti wa makoko kuyamba mu mwezi wa May 2026 mpaka September 2026, ndipo zakugulani pa mtengo wabwino kwambiri kupyola mtengo omwe boma linakhazikitsa. Ngati mukufuna kulembetsa kapena kuzuwa zambiri zokhuzana ndi kugulitsa mtedza, apezeni a Pixas kumadera awa: Kanengo ku Lilongwe, Kapili ku Mchinji, Mpale ku Matisi, Lisandwa komanso Chilanga ku Kasungu, kwa Luwinga ku Mzuzu komanso Mbalachanda ku Mzimba. Muthanso kuwayimbira pa nambala iyi 0999 766 007. Anthuni akamati chuma chili mu mthaka amanena zimenezi. Kalembetseni ku Pixas Agriculture lero kuti muphe makwacha ndi ulimi wanu wa mtedza. Takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu madzulo ano. Konsolo ya Mzuzu yati boma lalonjeza kupereka 8 billion kwacha kudzera ku Roads Fund Administration yokonzera misewu yonongeka kwambiri mu mzindawo. Konsoloyi yatinso pali misewu inayi imene sinamalizidwe chifukwa cha mavuto a zigwembe zimene zikuononga misewu yambiri mu mzindawo. Feston Malekezo watsandiza mbiri kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Kafukufuku wa bungweli wati maripoti a ophunzira omwe anayankhula nawo anati achilima amagona ndi ana ophunzirawo. Tsiku ili mu Septemba chaka cha 2025 anthu okhala ku dera la area 1B ku Mzuzu anali ndi chiyembekezo kuti msewu wawo umene umalumikiza wa M1 ku Dunduzu pomwe nduna yoona za mayendedwe mboma lapitalo linawuyendera. Komabe kuyendera misewu ngati uku kwakhala kukuchitika malonjezo nkumachitika koma ntchito yeniyeni yogwirika palibe imene akhala ikuchitika. Mwachisanzo ku Mzuzu, misewu yochoka ku Mzuzu Gava kufika kwa Luwinga, wina yochoka ku Dunduzu kufika kwa Sonda, komanso wina yochoka ku Nkhulongo kupita ku Dunduzu, yonse sinathe ndipo inadusa nthawi imene imayembekezereka kutha. Izitu malinga ndi khonsoloyi zakhala zikuchitika kamba kakuvuta kwa ndalama komanso kukwera mitengo kwa zinthu. Poyankhulapo mfumu ya mzinda wa Mzuzu achiyembekezo Moses ati posachedwapa anakumana ndi nduna yoona za mayendedwe ya Japi Mhango ndipo anawawuza kuti ndalama zokwana 8 billion kwacha zayikidwa padera zoti ntchito yokonzera misewu mu mzinda wa Mzuzu ithe. Komanso tini mavuto ansewu umene kuchoka pa roundabout ya Shoprite kulowera ku Zulu mapitanga za kwa Luwinga. Sewu umene uwu andona atimikizira kuti ukhozedwa komano pakali panopa utha kupangidwa temporary komano chachikulu chomwe wakunena ndi chakuti sewu ube ufunika umangidwe chokale chikonga takhatu tikutose tikumenyera nkhondo imene ndi sewu wochoka pa Shoprite kumapita ku Ipendeni komanso kuchoka pa Shoprite pomwepo kumabwerera ku Lilongwe ngati pa road block ya Lusangazi kuti ukhale Joe College. Amhango sanapezeke pa foni yawo yamanja kuti athirapo ndemanga pa nkhani iyi. Komabe mwezi wa April chaka chino bungwe la Roads Fund Administration linati likuyembekezera kutolera ndalama zapafupifupi 250 billion kwacha kuchokera ku msonkho wa misewu mu chaka cha boma cha 2026 kufika 2027 zimene zithandizire kukonza misewu yosiyanasiyana mdziko la Malawi. Kampani ya Continental Asset Management yati ogwira ntchito ambiri sakumvetsabe nkhani za penshoni.
Mkulu wa kampani Gideon Kachikondo wanena izi mu mzinda wa Blantyre pa mwambo wokambirana mmene ogwira ntchito angakonzekere kupuma pa ntchito. Iwo ati kusakonzekera kumabweretsa mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo azachuma. Pension ndi chimene chimayenera kulowa m'malo mwa ndalama zimene timalandira mwezi ndi mwezi tikasiya kugwira ntchito, ndipo ndalama zimenezi timayenera kuziteteza kwakukulu kuti ikafika nthawi imene munthu akuyenera kuyamba kuzipanga access ndalama zimenezi ndizokwanira kumuthandiza munthu uja kuti moyo wake ukhale wabwino ndi wamphamvu. And chimene chocho we can achieve it titakhala kuti mauthenga okhudzana ndi kukonzekera moyo wathu wa nthawi ya retirement kupita kutsogolo ayamba mwachangu, kuti anthu pamene akukula ndipo amene akupitiriza kugwira ntchito azikhala akudziwa ndipo azikhala akukonzeka. Ndipo Patrick Muhango anali mlendo wolemekezeka pa mwambowu. Sikuti munthu uzipanga mantha chifukwa choti kupita ku retirement. Ndizoonadi kunena kuti zinthu zambiri zimakhala kuti zasintha chifukwa pamene uli pa ntchito wakhala zinthu zambiri, ma benefits umakhala kulandira salary mwezi ndi mwezi. Company olo kumene ugwira ntchito amakhala kupangira zambiri, koma ukapanga retire zonse zija zimasintha. Chinthu chimene chimatsalapo ndiye kuti tsopano umamba kuona kuti kodi ndasunga ndalama zingati zoti zindithandize pamene ndapanga retire. So nkhani yayikulu imakhala kuti kodi tinayikonzekera bwanji retirement, chifukwa ngati siunakonzekere ndiye uvutika ndithu. Aluso omwe amagwiritsa ntchito masamba apa intaneti pofuna kupindula ndi luso lawo alimbikitsidwa kuti asiye kudalira masamba amakampani akunja. Malangizo abwera pomwe alusowa akhala kudandaula kuti sapindula mokwanira ndi luso lawo pa masambawa chifukwa chosowa anthu ogulitsa malonda awo mwazina. Poyankhula pa zokambirana zokhudza nkhani ku sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS mu mzinda wa Blantyre, nduna ya zofalitsa nkhani Ashadrick Namalomba yati maiko ena monga Kenya anakhazikitsa masambawa pa intaneti omwe aluso agwiritsa ntchito. Tikulimbikitsanso kuphunzitsa achinyamata ngamene tabwera kuno kuti aphunzire njira zabwino za ma digital skills. Akaphunzira osati akaphunzira komanso athe kupanga zinthuzo, akapanganso zinthuzo ayambenso kuzigulitsa. Chifukwa chake tili pano kuti tione kuti kodi njira zogulitsira zimene uluso limene timapanga tingapange njira zanji. Ndiye ndimatiso ndinene pano ifeyo tikukambirana ndi ameta amene ndi anu ake a Facebook, TikTok ndiye na hotelo kuti pamene tikuposta zinthu zathu kapena tikupanga kuti tikupanga maluso athu aja mavideo aja ndikumakaposita kumene kuja tizilandirako ka. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya MUBAS Nancy Chitera fotokoza chifukwa chimene iwo ndi bungwe la UNDP anakonzera zokambiranazi. Chonena kuti panopa tikaona matrend mene akuchitira kunjako ndi komanso Malawi Vision 2063 komanso ndi agenda ya government tikulowera kutingana pa chizungu amati digital transformation or digital monetization or tikozonena kuti commercialization ya ma innovations komanso ma ideas amene anthu akumakhala nawo. Ndiyeno talk series yathu imeneyi timafuna kuti tipange provide space kwa anthu ma entrepreneurs komanso amene ali nkhalakale pa nkhani za malonda komanso anthu amene ali ndi udindo opanga ma policies athu amene timakhala nthawi zonse komanso anthu adindo amene ali ndi udindo wa regulatory bodies kuti azitha kubwera ndi kudzapanga engage ndi ma innovators amene wawa. Munkhani zina mkulu wa bungwe la Malawi Revenue Authority MRA Felix Tamblas wati kupereka uthenga woyenera ndikofunika kulimbikitsa ubale pakati pa mabungwe ndi makasitomala awo. Tamblas ayankhula izi pa msonkhano wapadera wokonzedwa ndi bungwe la oyankhulira mabungwe ndi makampani umene unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Tindi zambiri pa nkhani
mulipoti ili limene walemba ndi Luwereni Mpasa koma wawerenga ndi Elvis Howahowa. Atambula sanati mabungwe omwe amayika patsogolo kufotokoza mmene amagwirira ntchito amakhala ndi mwayi waukulu olimbikitsa kutsatira malamulo komanso kupititsa patsogolo ntchito zawo. Ife ngatotera msonkho timakhulupirira kuti no communication kapena kuyankhulana ndikofunikira kwambiri. Paja timafuna kuti no anthu amene timagwira nawo ntchito amene no amatipasa msonkho azidziwa zimene tikupanga. Ndizofunikira kwambiri kuti no mukamapanga zinthu zosiyanasiyana mukabwesa zinthu zanyowa zatsopano. Elvis Howahowa kuwerenga ripoti limene walemba ndi Luwereni Mpasa. Mu nkhani za masewero a mpikisano wa FDH Bank Premiership akupitirira sabata ino pomwe pali masewero anayi loweruka lino. Timu ya Masters ikumana ndi Ekhaya pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre. Pakadali pano Masters ndiyo ikutsogola ndi mapoint 12 pa masewero asanu pomwe Ekhaya ndi makamaka pa namba 7 ndi mapoint 7. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la MHRC lapeza kuti ophunzira pa sukulu ya Chambo Girls ku Mzuzu amakumana ndi nkhanza zogonana. Admark iyamba kugula chimanga kuyambira lolemba sabata yamawa. Mu nkhani za masewero a mpikisano wa FDH Bank Premiership akupitirira sabata ino. Ndipo kupatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti Mazulo pambana. And all their modern ambition pace, there is no margin for error. So much here is familiar. Over 1900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. There's no other word. You bought it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. That is outstanding from Patrick Dorgan. Stay connected and watch DSTV to catch the football season finale this May. It's on. In 1929, Albert Einstein received a telegram with a seemingly simple question that would evoke a response of infinite possibilities. The question, from Rabbi Herbert Goldstein, leader of the Orthodox Jews in New York, was, "Do you believe in God?" The physicist, whose mind had already unraveled the deepest mysteries of the universe. Love your hustle effectively. Mafuta kubangetsa moyo ngatopanda ntchito ena komati zisayenda lito pa ilito koma sindimamvetsa kuti kodi vuto nchane Malawi yakosauka zikulemera nzipani skulu wanapanga akufuna ntchito mbola akhala bwanji good girl mutakusowa dola awasagala mpunga ife ndikusowa nsima no more doubt khala Malawi ndinkulimba mtima mikangana mu mpingo ayambitsa ndabusa ashayesa kupanga zomwe ala nawafusa sasi kugana kuti mulungu waliko wadi supernova impact ndiyo mwena lenga dziko adiziko ndi wanu ndarama ndi watu zimwana ndiuza mwenye atabwera pakwatu koma nditakhala pasi ndeke ndikuja maplani ndinamvetsa kuti nzungu ni zungu chifukwa chani zimangovuta poyamba zimangopweka pokambwa zimangovuta poyamba zimangopweka pokambwa vuto limodzi kusagonjelana aliyese yangofuna zakazigwa mana akomasemazi nyawu kuti zinji agwe mwina komazinyawuzo zikava nyimbo zanga zimavina soka mwayi zimatikwanizana kuwala ndindima deire zimakangana ulemu ndi mtudzu zimapatsana magigi ndi chifukwa chake mphawi salangizaponda matiki kapolo samakwiya izo ndeyandizona chuma muli nacho koma usiku simugona ndimatsogoza manja ndikamayenda mudima siwe munthu ngati ukusowa mtendere wa mutima adiziko ndi wanu ndarama ndi watu zimwana ndiuza mwenye atabwera pakwatu koma nditakhala pasi ndeke ndikuja maplani ndinamvetsa kuti nzungu ni zungu chifukwa chani
zimangovuta boyamba zimangopweka bokamba zimangovuta boyamba zimangopweka bokamba. Well, hello and welcome. You're joining us. We're live here in Nairobi. This is Focus on Africa on BBC News. Our top stories. Now, the Democratic Republic of Congo says that there is no need for neighboring countries to close borders, arguing that Ebola is transmitted differently from COVID-19. So people doesn't really need to wear masks. People does need to close borders, no. And especially speaking about Uganda, we are working together with Ugandans. Elsewhere here now, a Kenyan court suspends plans by the United States to open an Ebola quarantine facility for American citizens in the country as concerns grow over cross-border infection risks. Why do Americans think that their lives are so much important?